أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. باب النجاسة. هذا باب في بيان أحكام النجاسة. Хул-кх из тӀаккха. Нажасат ахькамаш хул-кх из баб. هي, из النجاسة, كل مسكر, хӀара чурт бохабеш йолаш йола хӀама я, مائع, коча йолаш йола. Вот цунах оал вай нажаса. كالخمر, къаракъ санна. ТӀаккха من حيث العدد яхаш йолаш йола оагӀув я-кх из, нажасат доаккхаш мел да аьнна Ӏодагарде эттачул тӀехьагӀа, корта бохабеш мел йолаш йола коча хӀама а я. وهي الخمر яхар المتخذة من ماء العنب, камсий хих хьаяьккхачох оал вай из. والنبيذ, набиз я, كالمتخذ من الزبيب, кишмишка яле а, кхыча хӀамах хьаяьккхар я вай из. Из набиз пиво мо хӀама я-кх из? Ястар, вот пиво ма. Ихи камсах яьккха мел яхача, ер лугӀате дар ма дий, шарӀангахьа ма корта бохабеш мел яр хамр да вай фактически. Из пиво дале, моллагӀа из дале, كل مسكر خمر وكل خمر حرام. Вот лугӀат маӀан ӀотӀахачул тӀехьагӀа камсах даьккхачох хамр оалар вай, камс доацаш кхычох хьадаьккхачох ан-набиз оалар вай. А фактически шарӀангахьа деррига хамр да вай из. ХӀана аьлча كل مسكر خمر яхаш йолча оагӀув латташ бий вай цун. واحترز هنا بمائع аьнна дош ӀотӀатехар цо. Лоравалар духьа, المزيد على المحرر, мухьаррарча хиннадацар ер, хьанех عن البنج وغيره من الحشيش المسكر. Корта бохабеш я ер, къаракъ да ер, хьарам да ер, но нажас яц. فإنه حرام, хьарам я, ليس بنجس, нажас яц. قال, из аьннад Нававийс في الدقائق, да, сенна техад Ӏа маиӀ аьлча, е хӀама са чудоагӀаргдоацаш техадар из аьнна. ТӀаккха ولا ترد عليه, хӀанз Нававийс хьадоаладаьча таӀрифа иӀтираз далац. الخمرة المعقودة, коча хиннадар къаракъ, цул тӀехьа хьадоаккхадаьд. МаиӀ мичай хьа из яц, но нажас да. А ер мухӀарий нажас я. فإنها مائع في الأصل, тхьовра юххьанца коча хинна долаш дола хӀама да из, из нажас яха хьукам цох дӀадаьнна дацар. بخلاف. МаӀнави нажас да из, иштта хьиссагахьа нажас дац из аьнна, иштта йоах цар, Египетера Ӏаламнах цар, Ӏали ЖумӀа цар. А, йоах из тӀера. Йоах из. ХӀана аьлча, макъзураташ мишта я, цхьаяраш ма я, сага са тӀабиӀато хьатӀаэцаш доацаш дар. А ер шарӀан йолаш йола нажасат да хьа. ШарӀано хабис йоах ер. Всё. ТӀаккха хьиссан ва маӀнан хабис я из даш. ШарӀано нажас да йоах, значит, нажас да ер, хьиссан ва маӀнан нажас да ер. Спирт, спирт, спирт. Вот спирт къаракъ дац. Вот къаракъ дий, деций ба дий вопрос. Кул къаракъ, спирт хьарам да. Вот спирт къаракъ да, дац да, это вопрос. Азхаро спирт къаракъ дац йоах. Ӏали ЖумӀато йоах, къубахьа сай, спирт къаракъ ца оал. Ӏали ЖумӀа кхачалехь да, 900-х годах начале хинна волаш Мухьаммад Бахит аль-МатиӀи. Из хьанафи мазхӀабах, шафиӀи мазхӀабах, шин мазхӀабах мухьаккъикъ волаш. Цар мишта йоах: هو أعلم من تولى دار الإفتاء قديما وحديثا. Дар аль-Ифта Ӏайиллачахь, цул чӀоагӀа Ӏилма долаш вола саг ӀотӀахиннав яхаш бакъ дац йоах цар. ЧӀоагӀа Ӏалам саг ва Бахит МатиӀи. Цо йоккха рисалат да цо, я спирт да, къаракъ ца хилар. Хьарам да йоах цар из малар. Из, ну, хьакхийттача нажас лоархӀ дий? А нажас дац из йоах цар. Цо деш долаш хьарам хилар фуд, цо дегӀа деш дола зе, цо хьаьна деш дола зе, цо кхетам чура вахар. Къаракъ хьахул цох, цхьаькха хӀама дӀа ма теха хинкӀа. Да, а кхы хӀама дӀа а теха, цо къаракъ хьадар яхар, это уже второй вопрос йоах цар. Цудухьа спирт малар хьарам да, хьакхийттача нажас дац, къаракъ дац йоах цар из. Аз цар жоп из да-кх. А кутубу турасашка хьоаха мишта даьд? Хьоаха даь дац. Кхы цар мишта йоах? Нажас яхаш долаш дола хӀама таӀаббудий шаьсте, шарӀано нажас да аьннар нажас да. Цо нажас дац аьннар нажас дац. Цо нажас да аьнна долаш дола къаракъа таӀриф Ӏочудода цар, йоах цар. Ӏочудодаш ца хинначул тӀехьагӀа нажас да ала йиш хилац вай, фактически цар основани чӀоагӀа я. Диъ мазхӀабах, йоах цар. ШафиӀий мазхӀабах иштта да из, Хьанафий мазхӀабах иштта да из, йоах цар. Сога хила езаш из бахьс, аз хьачукхоссаргья. بخلاف الحشيش المذاب, хьашиш хьарам ярий, къаракъ ма дарий, ну, лоалаяьй-кх из, лоалаяьй аьнна нажас хилац из, хӀана аьлча цун аслу джамид долчарех дар. وكلب جعلي وخنزير хьакхеи وفرعهما, цу жӀалегӀеи хьакхегӀеи хьа мел даьккха хьамеи. Из а нажас да. فرع كل منهما مع الآخر, жӀален хьакха юкъе хьахуле, أو مع غيره من الحيوانات الطاهرة, кхы а долаш дола цӀенача хьайбаи жӀалени юкъе, борза жӀалени юкъе даьд-кх, масала. Или хьакхаи устагӀаи юкъе хиннад, масала. تغليبا للنجس, нажас яхаш йола оагӀув котйоаккх укх метташка. ЖӀали яхаш борз чу яц, чу яц? ЯгӀас дар. Чисто жӀали. ХӀана аьлча борз, борз. Борз цӀена. والأصل далил في نجاسة كلب جعلي, нажас да яхачун далил. ما روى مسلم, Муслима дийца хьадис да. طهور إناء أحدكم, طهور إناء أحدكم, шух цхьанне пхьегӀа цӀенъеш дола хӀама, цӀенъеш дола хӀама. ХӀана аьлча طهور яхар بضم الطاء оттадеш да, укхаза مطهر маӀан долаш. إذا ولغ فيه الكلب, жӀале мотт чу Ӏотте, أن يغسل سبع مرات, ворхӀазза из йилар да, أولاهن بالتراب, хьалхаръяр лаьтта теха йолаш. أي مطهره яха маӀан да, цу мара Ӏа цӀенъяц из. ТӀаккха шарӀагахьа долаш дола тӀахӀарат е нажас дӀадоаккхаш хила деза, е хьадас дӀаийдеш хила деза, е такриматан хила деза, ванцаг лучвеш. А укхаза хьадас дӀаийдар да мичад, нажас мара да саца хьа тӀаккха. ХӀа, значит, вочу дилала из яха. Нажас шога а да хьа тӀаккха. والخنزير хьакх أسوأ حالا من الكلب, жӀалел бӀеха я. لأنه لا يجوز اقتناؤه بحال, валлахӀи, лелае йиш йолаш яц из цӀагӀа. بخلاف الكلب, жӀали леладе йиш йолаш ма дий. ТӀаккха жӀали ворхӀазза дала дезаш хилча хьакх хӀаьта-вета а леза яхар да-кх из. وميتة غير الآدمي والسمك والجراد. Адам тӀехьенах волаш вола саги, чкъаьри, цӀоззи, баскилг да-кх вай из, из мел доацаш дола къе хӀама, из а нажас я. ХӀана? لحرمة تناولها, ер яар хьарам доландаь. Леш дӀа йолаш йола хӀама ма яалаш аьнна, нахьи да шарӀо, явно здоровьена зе деш деце, цун хьурмат лорадеш наькъа тӀа из мел доацаш хана, нажасат яхаш дола маӀан Ӏотто, цар из хьарам дарий хьукам за, шарӀо хьарам мел даьлча да хӀама дегӀа зе деш дац, укхун хьурмат лорадеш наькъа тӀа дац. Значит, нажас да яха маӀан хьадоагӀа. ХӀана аьлча حرمت عليكم الميتة, къе хӀама хьарам яьй шоана Дала. والدم, цӀий хьарам даьд. ТӀаккха майтата юкъера хьаараяьккхай вай чкъаьр. وميتة السمك والجراد طاهرة да цӀена, хӀана? لحل تناولها, из даа хьанал да, нажас даларе хьарам хургдар. وكذا ميتة الآدمي, саг цӀена ва, في الأظهر, ражихь долча топагахь, бусалба вале а, кераста вале а. ХӀана аьлча Дала йоах: ولقد كرمنا بني آدم, Адам тӀехьенах болаш бола нах кхыча хьайбашта тара боацаш хьакъоастабаьб оаха, венначул тӀехьагӀа нажас хулаш воацаш, яха маӀан да цун. وقضية التكريم тӀаккха. Из лерхӀам ваьв, сий долаш ва кхыча хьайбал лаьхаш долчо, дӀадехаш дола маӀан фуд? أن لا يحكم بنجاستهم بالموت, венначул тӀехьагӀа нажас ва аьнна хьукам ца дар да. وسواء الكفار والمسلمون, оал-кх вай, бусалба нах, кераста нах. إنما المشركون نجس яхар, кераста нах бӀеха хӀамаш я шоана, ма йоах, Къуръан чу насс хӀама доагӀа. إنما المشركون نجس, цогӀа نجاسة اعتقاد, Ӏакъидат чу бӀеха долаш, дегамаш бӀеха долаш хӀамаш я шоана. ХӀа, вот из хул хьа из тӀаккха. ودم, цӀий да, لما تقدم من تحريمه, даар хьарам да аьннадар, وحرمت عليكم الميتة والدم аьннадар. وقيح, нод я нажас. ХӀана? لأنه دم مستحيل, талха цӀий да из. وقيء, Ӏоттар да, كالغائط, цӀено хьисапе да из. وروث بالمثلثة كالبول وبول, روث, хьайбай дале, кхыча дулх даа йиш йолча хьайбай цӀено яр-кх вай روث. Из а я, وبول, даьсчаш да, дикхчаш, даьсчаш. ХӀана? للأمر بصب الماء عليه, из хий ӀотӀадетте, из бовл дӀадаккха аьнна пайхамаро амар даьдар. في حديث الصحيحين المتقدم أول الطهارة, дӀа тӀахӀарат дувцача метташка, Дийцадар-кх из, فأريقوا عليه ذنوبا من ماء, хи ведар ӀотӀамоттийла даккха. ومذي да, мази наджас я, بسكون الذال المعجمة санна, للأمر بغسل الذكر منه, из Ӏоврат, мази араяьлча Ӏоврат дилла аьнна амар даьд. ТӀаккха тхьовра аьннача тайпара, или хьадас да айдеш, или наджас дӀадоаккхаш ма хила дезий. Цига хьадас дац, значит, наджас я. في قصة علي بن أبي طالب, къиссат да из, في حديث الصحيحين. ويحصل, из мази арайоал, عند ثوران الشهوة, цхьа шахӀват айденнача хана, тохаденнача хана арадоал из. وودي я, вади наджас я, بسكون الدال المهملة كالبول, бовл хьисапе да из. وهو, из вади яхар, يخرج عقبه, бовл дӀа ма даьллинге цун тӀехьа хьаарабоал из адам цхьайолча хана, أو عند حمل شيء ثقيل, цхьа езача хӀамах гӀертача арабоал из. وكذا مني غير الآدمي, Адам тӀехьенах воацаш волча сага мел йолча мани, из а наджас я. في الأصح. ХӀана? لاستحالته في الباطن, чухьнахьа цӀий хьисапе хьахулаш я из. كالدم, цӀий хьисапе хулаш я, Адам тӀехьенах вар санна тӀума чура яц, букъа чура яц. قلت, йоах Нававийс, والأصح طهارة مني غير الكلب والخنزير وفرع أحدهما، والله أعلم. ЖӀалий хьакхе, жӀалий хьакхах хьадаьнна хӀамагара дӀа мел иккхачун мани цӀена я. ХӀана? لأنه أصل حيوان طاهر, из хьайба хьахинна долаш дола бух из ба. ТӀаккха наджас долча хӀамах хьахинна хьайба цӀена а долаш, иштта хила йиш яц. А ومني الآدمي, Адам тӀехьенах волча сага мани ма طاهر, цӀена я, لحديث الشيخين, Бухари, Муслима хьадис да, عن عائشة, дийца долаш да, أنها كانت تحك المني من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يصلي فيه, дӀа мӀара а хьакха, йокъаеннача хана мани дӀаяьккха яр цо. Цу тӀа хий ца кхоржаш дӀаэтта ламаз дар пайхамаро. ТӀаккха пайхамаро хьадаь мел долаш дола хӀама хаьтта яр пайхамара мара могадаь дац аьнна, цхьаккха далил мел доацача хана, ташриӀан ӀотӀахьожаду, хӀа, уммата юкъара да яр, значит, мани наджас яц яхаш да яр, далил да. Но хьанафиятчар йоах, укхунгахь далил дац цхьа йоах. Далил хӀана дац аьлча йоах, уммата барт тайна латташ ма дий, أن فضلاته, пайхамара дегӀацара хьакъоасташ мел йолаш бовл, гӀаитӀ, цӀена ма йий йоах. Цу метташка мани наджас яц яхар далил мишта лаца воалл хьо? Фактически хьажаш далил дац цунгахь, но ШафиӀийчо йоах укхаза цӀена я. Из да-кх вай далил фактически. А укхунна хьатӀавахачун фактически далалат хьадалацар цох. ولبن ما لا يؤكل غير الآدمي, дулх даа хьарам мел долча хьайбай шура наджас я саг мел воацачун. Саг ваа йиш мичай? Ну, шура цӀена я. كلبن الأتان, вирий шура наджас я, لأنه يستحيل في الباطن كالدم, цӀий хьисапе дӀа, чухьнахьа цӀий хулача хьисапе хьахулаш я из. А ولبن ما يؤكل لحمه طاهر я, цун шура цӀена я. ХӀана, قال تعالى, Дала йоах: لبنا خالصا, цӀена шура кхеллай аз шоана хьа, سائغا للشاربين, из молаш болчарна атта а йолаш, цӀена а йолаш, хьаьнал а йолаш. ТӀаккха وكذا لبن الآدمي, Адам тӀехьенах волча сага шура цӀена я. لأنه لا يليق, там бац, بكرامته, сий долаш ва саг ма аьннадарий вай, أن يكون منشأه نجسا, из хьалкхевеш йола хӀама, цо юаш йола шура, наджас хӀама юаш хьалкхеве бокъо хилац. А ومن ذلك, цу метташкара юахаза хьахул кхуьнан тӀаккха, أن الكلام, вай ювцаш йола сага шура яхар, في لبن الأنثى الكبيرة, кхийнача кхалсага шура мара яц, значит, маӀа сага шура наджас хул хьа тӀаккха, зӀамига жиъига шура наджас хул хьа тӀаккха. Вот из да вайца маӀан яхац. ТӀаккха فيكون لبن الذكر, маӀа сага шура, والصغيرة, зӀамигача йиӀига шура, نجسا, наджас я, كما صرح به بعضهم, цхьаболча Ӏаламнаха хьааьннад из наджас я аьнна, из муӀтамад да хьона йоах укхо тӀаккха. والجزء المنفصل من الحي كميتته я вай. ТӀаккха дийнача хӀамах хьаяьккхача хӀамий хьукам, из хӀама къеенначул тӀехьагӀа цунна долаш дола хьукам хьокх вай тӀаккха. Значит, Адам тӀехьенах волаш вола саг хьаваьнначул тӀехьагӀа, тхои, петари, гази чои, бедарги хьаяьнначул тӀехьагӀа, йихи мел дисачар хӀама наджас хул вай тӀаккха. طهارة ونجاسة цхьатара да из. Значит, فيد الآدمي طاهرة. Сага кулг хьадоаккхе, из цӀена да. وألية الخروف نجسة. УстагӀа дум хьабоаккхе, нажас ба. ХӀана аьлча устагӀа. Чески чоз? Чески чоз нажас да. Нажас, да. Нажас. Ну, ши къовл доаккх ШафиӀийчо. Нававийчун ихтияр, Субукийчун ихтияр, тӀехьа ӀобоагӀачар дуккхане хержар, из цӀагӀа леладенна да, хала да аьнна даржад, ну, ШафиӀий мазхӀабе, как ШафиӀий мазхӀабе ражихь жоп, шин-кхаьчун гешт дергда вай, а вешта нажас ба яхаш да жоп да. А тхоай уж, уж цӀена да, хӀана аьлча из Къуръано хьаюкъара даьхад. ГӀаж бедаргаш? ГӀаж бедаргаш, котам бедаргаш, москал бедаргаш цӀена я. Къияс даьд уж чун. ХӀана аьлча мин, мишта дар из хьадоагӀаш да, ер да из, ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. Цудухьа إلا شعر المأكول аьннад. بفتح العين, дулх даа хьаьнал долаш мел йолча хьайбий чо мел боацар. Из-м فطاهر цӀена ба, وفي معناه, из чо морг да вай, الصوف тхоай, والوبر петари, инкали. ХӀана аьлча قال تعالى, Дала йоах, Инкал чо петар оал. Инкал петар. Вабар аьлча уж инкал петар я. Газа яри моцун петар. Гази чу петар, петар мухакицхиз Ӏарбаша шаӀр оал гази чу. ومن أشعار аьлча гази чои, وأوبارها инкал петари, وأصوافها устагӀа тхоай. Иштта. قال تعالى: ومن أصوافها аьлча, ай устагӀа тха да, وأوبارها инкал петар я, وأشعارها гази чо ба. أثاثا шоана портала, дувхара кхеллай аз, ومتاعا шоана лелае, إلى حين ший цун ха чакхъяллалца. ТӀаккха цӀена я из тӀаккха. ХӀана аьлча АллахӀа, аз шоана даь дикаш ма дий ераш, хам бе яхаш, иштта ювцаш я из. فاحترز من المأكول аьлча лоравалар из عن شعر غيره. Кхычун чонах. كالحمار вири чо, масала. فهو نجس، نجس вири чо нажас ба. وليست العلقة Ӏалакъат, والمضغة мудгӀат, ورطوبة الفرج цу Ӏоврата тӀа хьатӀайоалаш йола тӀоа дале, من الآدمي волчун, بنجس нажас яц хьона في الأصح. ХӀана яц аьлча, لأن الأولين хьалхарча шиъ, العلقة والمضغة أصل الآدمي ма йий, كالمني, мани продолженеш ма йий уж. والثالث из кхоалагӀдар كعرق хьоцар санна оттаргда вай цунна тӀаккха Ӏоврата тӀа хьатӀайоалаш йола رطوبة الفرج. والقائل بالنجاسة из нажас да аьнначо йоах. يقول цо йоах, الثالث из кхоалагӀдар да йоах رطوبة الفرج яхар. متولد хьахинна да من محلها цхьан моттигера. МалагӀа моттигера из? ينجس ذكر المجامع, цунца вижар гӀаттар деш волчун из Ӏоврат маӀача сага бӀеха дора цо. Значит, цига чура хьаара ухаш долаш дола хий да из, из хий нажас да, йоах цо. ТӀаккха чӀоагӀа жоп дац Ӏодувцар, йоах акхар, хӀана аьлча из хьоцара тарагӀ да. ويلحق الأولين хьалхарча шиъ العلقة والمضغة яхар بالدم цӀий санна да из, йоах цо, хӀана аьлча إذا العلقة دم غليظ доттан цӀий ма дий, йоах цо, да. والمضغة علقة جمدت, ай, цул тӀехьа из доттан цӀий хьа чӀоагӀденначул тӀехьа хулаш дола дакъа да мудгӀат, йоах. فصارت كقطعة لحم дулх кусок санна хьахиннай из, قدر ما يمضغ, цкъа дӀакхаллал боараме. والثلاثة من غير الآدمي أولى بالنجاسة. Адам тӀехьенна ечун ер нажас я оале-м, вокх хьайба ер хӀаьта нажас хила езаш хул, укх къовла тӀехьа. وينبني عليها في الثالث, яьнна цу кхоалагӀа долчунгахь да رطوبة الفرج нажас да вай оале, фу хул? تنجس البيض, Ӏодаьча хана фу нажас хул? Хий кхарза дезаш хул хьа. Укхун тӀехьа а ражихь дар, رطوبة الفرج нажас мичай дац, значит, фу нажас дац, цу цхьаькха нажасат бӀарга ца гой, яхаш да маӀан хьадоагӀа. ХӀа, да цӀий дале, кхы нажас ца дале, тӀаккха из фу Ӏодаьча хана тӀаьда кулг хьадӀакхийттад аьнна, из фу тӀаьда дар аьнна кулг бӀеха дац хьа цо, хьахьокхадант аьнна барзкъа бӀеха дац хьа цо. Ераш да вай нажасат доаккхаш тӀаккха. ولا يطهر نجس العين, ше нажас йолаш йола хӀама хьацӀенлац, إلا خمرا, къаракъ мара. تخللت, ше латташ къанца хьахинна долаш дола. أي صارت, хилла, من غير طرح شيء فيها, цхьаккха хӀама Ӏочукхесса йоацаш. فتطهر, из-м цӀенлу. وكذا إن نقلت من شمس إلى ظل, да, маьлхера Ӏийне даьккхад аьнна новкъа дац, وعكسه, Ӏийнера маьлхе даьккхад аьнна новкъа дац. تطهر, цӀенлу из في الأصح. Цхьа хӀама Ӏочукхесса мел йоацаш хана. فإن خللت بطرح شيء فيها, цхьа хӀама Ӏочукхесса, дика хургйолаш, чехка хургйолаш. Хул мукъа хулий из тӀа? Хул. Къаркъа, къаркъа. Иштта цун эггара хьалха сок хьаяьккхача лаьттий, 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 дика хьамисталий, вино хьахул хьа. Цул тӀехьа вино лаьттий, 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 ший хала хьахул хьа. А цу тӀаккха лаьттача? ХӀаа, иштта я-кх цун система. А цу халах хӀама хулий? Халац уже, хала да, цӀагӀа къа вено хилча моттиг яц. Цудухьа из дӀа вено хьадаьчар дий, цох хала хьахургдоацаш, цхьаккха хӀамаш дӀа а етташ, цхьа крышкаш дӀа а отташ, ший кхыча тайпара держать ма дой цар из, хала хьахургдоацаш. Из ханди деце сенах хургда из? Э, из ховчарна ховргда-кх, система йолаш хила еза-кх. Калбасали хох Ӏочутасса хьаде йиш я, масала, والخبز الحار, яйха маькхаца чехках хьаде йиш я, масала. ТӀаккха-м فلا تطهر, цӀенлац из. ХӀана цӀенлац из? لتنجس المطروح بها, эггара хьалха из нажас долаш хана цу чу Ӏочукхесса хӀама бихьалу. ТӀаккха فينجسها, укхо из юхабихьаду, بعد انقلابها, хала хьахинна хьацӀенлушехь, нажас чу а луш дола хала хул из. وقيل, йоах, из бахьан долаш дац цун из бихьадар-м, йоах. Из бихьадар сенна аьлча, لاستعجاله, цхьа чехках из хьаде ваьллав из, بالمعالجة المحرمة, Дала шийна пурам денна доацаш йолаш дола хӀамаш дӀа а етташ, из ваьлландаь, فعوقب, гӀод техад цунна, بضد قصده, ер де ваьллар вӀалла хьахургдоацаш. КӀезига укхо сабар даь даларе хӀама хулар укхун, хӀанз вообще хургдац хьона. وينبني على العلتين, укх шин Ӏиллата тӀа йоагӀа вай тӀаккха الخلاف, малагӀа хилаф, في مسألة النقل المذكور, маьлхера Ӏийне даккхар, Ӏийнера маьлхе даккхар новкъа хул, новкъа хилац яхар. Хьалхарча тӀа вай дегӀача цу чу дагӀац из, шоллагӀча тӀа дегӀача чу доагӀаш хулар из. Цудухьа шке маьлхера Ӏийне даьккхача новкъа дац, في الأصح маӀан дарий цо? Новкъа да яхаш долаш дола къамаьл ма доалий. Сенна? ШоллагӀча тӀа дегӀандаь, сихвендаь. Сихвендаь. ГӀод техад цунна яхача дегӀача. А вокхунна Ӏиллата дегӀача ягӀац цхьа из. Цудухьа из асахьагӀа да. والخمر, къаракъ яхар фуй? Из المشتد من ماء العنب. Камсах хьадаьккхачух мара алац вай къаракъ. ТӀаккха ويؤخذ, хьахов вайна тӀаккха, من الاقتصار عليها, цу камсах даьккхачух мара къаракъ алац вай аьлча, أن النبيذ, набиз фуй тӀаккха? هو المتخذ من غير العنب, камс йоацаш йихи йисача хӀамах хьа мел даьккхачух набиз оал-кх вай. Из-м لا يطهر بالتخلل, цу хӀаман тахаллул хьадаьд аьнна цӀенлуш дац хьона из. وبه, из цӀенлуш доацилга, صرح القاضي أبو الطيب, хьааьннад хьона ше сарахьатан, хӀана, لتنجس الماء به حالة الاشتداد, из хамар доацаш кхычара къаракъ хьадеча хана хий дӀадетта дезаш ма хулий. ТӀаккха فينجسه, цу хица из юхабихьаду, بعد الانقلاب, хала укханах хала хьахиннад аьнна, цох доаллаш дола хий нажас долаш хул. وقال البغوي, йоах, يطهر, цӀенлу из, йоах. ХӀана, لأن الماء من ضرورته, ца техаш даргдоацаш дар хий, тӀаккха из лоархӀаш дац, аьнна къовл да хьа. БагӀави воккха имам ва, но маржухь долаш дола къовл хул вай из. Но къалйобечо-м йоах, БагӀавичо яхар муӀтамад да. ХӀана аьлча шарӀагахьа шиннех хамар оал вай. ТӀаккха укханах хий дӀатохар даруриятех да хьа, хала цӀена да аьнна насс хьадоагӀа хьа. ХӀанз Ибн Хьаджаро малагӀа раджихь даьд хьажа вац со Тухьфата чу. Но къалйобечо йоах, е БагӀавичо хьадийца долаш дола жоп цӀенлу хала хьахилча яхар муӀтамад да вай мазхӀабагахьа. وإلا جلد نجس بالموت. ШоллагӀа цӀенлуш йола хӀама цӀока я. МалагӀа цӀока я из? Из деннача хана нажас хинна йолаш йола, е далар бахьан долаш нажас хинна йолаш йола. Лоацца аьлча, ер дийна долча хана цӀена хинна долаш дола хьайбий цӀока яхилга да-кх из. فيطهر, из цӀенлу, بدبغ ظاهره, بدباغ, сулудаш цӀенлу. وإلا да из, дий тӀа? ХӀа, да, وإلا جلد. Укхаза ма аьннадарий цо да хьалхашка: لا يطهر نجس العين إلا خمران, аьннадар цо. ТӀаккха шоллагӀа: وإلا جلدا نجس بالموت. Из мел йоацаре, аьннадар цо. Из فيطهر цӀенлу, بدباغ сулударца, ظاهره тӀера а цӀенлу, وكذا باطنه чура а цӀенлу, على المشهور. Еррига хьацӀенлу из. لحديث مسلم, Муслима хьадис доагӀа, сахьихь долаш: إذا دبغ الإهاب, Ӏа цӀока сулударий, فقد طهر, из цӀока хьацӀенлу хьона, аьнна. والثاني йоах, يقول, санис йоах, тӀера мара цӀена яц из, йоах. ТӀера мара цӀена яц аьлча, тӀа дийха ламаз де йиш мича хулар хьа? Ну, кӀалтӀаса ламаз де йиш хулар хьа. آلة الدباغ لا تسيل إلى الباطن. Из Ӏа сулудеш хана дӀатохаш йола из маркхал чухьнахьа Ӏочубоаллац, йоах. ТӀаккха цӀенлац, ала воал из. ودفع, цун къамаьл юхадаьккхад, доаллу из, йоах, мишта, بأنها تسيل إليه, цу чухьнахьа дӀакхоач из, بواسطة الماء, хица, ورطوبة الجلد, цу цӀока тӀоадале, из хий е, цунца маркхал чакхбоал массанахьа. فعلى الثاني, из чура цӀенлац яхача тӀа вай дегӀача-м, لا يصلى فيه, из тӀаювхаш ламаз де йиш хилац, ولا يباع, йохка эца йиш хилац рахьа тӀаккха. ولا يستعمل في الشيء الرطب, тӀаьда хӀама Ӏочуетта йиш яцар цу чу. Но хьалхарча дегӀача деррига хӀамаш йиш я, цӀена да из. Ер муӀтамад да вай. واحترز بقوله بالموت, аьлар цо, леча хана нажас хинна йолаш йола хӀама я цӀока. عن النجس حال الحياة, дийна долча хана нажас долаш хинна долаш дола хьайба я цӀока-м, сулу даьд аьнна цӀенлуш дац хьона. Масала, كجلد الكلب, жӀали цӀока. فلا يطهر بدبغه, сулу даьд аьнна цӀенлац хьона. Но Хьанафий мазхӀабо цӀенлу йоах, тхьовра Ӏодийца хьадис юкъара дахьа, إذا دبغ الإهاب فقد طهر аьнна, цӀока сулу даь цӀенлу. Всё, цӀока я ер, значит, цӀенъяьннай йоах цо. ЖӀали дале, да? ЖӀали дале тӀаккха метта. Хьакхий дале. Хьакхий дагадоагӀац. Но жӀали цӀока цӀенлу аьнна насс хьадоагӀа цар. Маликечар-м из дийна долча хана долаш цӀена да йоах. والدباغ яхар, сулу дар яхар фу яхар да аьлча, نزع فضوله, цун совнагӀа мел йолаш йола тӀоадал, дулх, цӀока, из мо хӀамаш дӀаяхар да, بحريف, цхьа маркхал дӀа а теха, шийгахьа цхьа мистал, кӀомал, къахьал долаш бола маркхал дӀа а теха. بكسر الحاء, كالقرض яхаш йола цхьа баьцаш я, والعفص яхаш йола баьцаш я, والشص яхаш йола цхьа баьцаш я. Масала, цу заман чухь сулу деш лаьтта йолаш йола маркхал ба-кх ер, بالمثلثة. لا شمس, малхо докъа даьд аьнна сулу хьахилац хьона, وتراب, дӀа лаьтта Ӏодилла, цӀера чу хӀама дӀабаьннаб аьнна сулу хьахилац хьона. فلا يحصل بهما الدبغ, сулу хьахилац царца. ХӀана аьлча, لبقاء فضلات الجلد, цу цӀоках йоахкаш йолаш йола хӀамаш, цӀий, дулх, хьоанал, وعفونته, цун йолаш йола хьоанал дӀаяьнна яц цун. ХӀана аьлча, إذ لو نقع في الماء عاد إليه النتن, Ӏа хи чу Ӏочуйиллача, юха хьачу хьайолалу цох, из чухьнахьа чуйоахкаш хилар белгало я из тӀаккха. ولا يجب الماء في أثنائه، أثناء الدبغ في الأصح. Сулу деш волча хана хий тӀакхерзар декхар дац, кхыча парз дац. ХӀана дац? بناء على أنه إحالة. Дибагъ яхар изалат да или ихьалат да яхаш да. Ши хӀама да. Ихьалат яхар цхьа свойство дӀа а яь, кхы свойство хьахулу-кх из. ومقابله, цун мукъабило йоах, مبني, цо из дегӀад, على أنه إزالة да аьнна, إزالة النجاسة بالماء мара хилац. ولا يضر عليه تغير الماء بالأدوية. ТӀаккха хий тоха деза аьлча, хий хувца ма лой молхашца. ХӀама дергдац йоах укхо, иштта далац аьнна, укхаза бехказло я. للضرورة, кхы де хӀама доацандаь. ТӀаккха والمدبوغ, из сулу даь долаш дола цӀока, على الأول, вай дегӀача ихьалат да вай аьлча, хьанен тара хул? كثوب نجس, нажас долаш дола барзкъа тара да из. لملاقاته للأدوية, из молхаш хьаеттаний цох, التي تنجست به, уж молхаш бӀехъеннаяр, قبل طهر عينه, ер хьацӀенденна даллалехь. ТӀаккха нажас долаш дола барзкъа да-кх из, дита деза хьа из цкъа, йоах цо. فيجب غسله, дилла тӀехьнахьа хий Ӏоткхарза диллача йисте доал. Из чакхдаьлар. وما نجس, бӀехденна хӀама, بملاقاة شيء من كلب, жӀале цхьа хӀама дӀахьокхадаь тӀоадалах. غسل سبعا, ворхӀазза дилла деза, إحداها بتراب, царна юкъера цхьа хий лаьтта теха долаш. Далил, قال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах: إذا ولغ الكلب في الإناء, жӀалес шун цхьанне пхьегӀача мотт чу Ӏотте, فاغسلوه, из пхьегӀа йиллалаш, سبع مرات, ворхӀазза. رواه الشيخان. زاد مسلم, Муслима Ӏотехад, في رواية: أولاهن بالتراب, хьалхаръяр лаьтта теха хилийталаш, аьнна. وفي أخرى, цхьаькха риваят доагӀа, имам Муслима дийца: وعفروه الثامنة بالتراب, бархӀлагӀа лаьтта ӀотӀатохалаш ворхӀлагӀа хорзаш хинна. Цхьан риваятага хьалхарчоа ма йоахий, шоллагӀчоа бархӀлагӀчоа йоах. ТӀаккха ер шиъ вӀашка эттача, е хьалхарчоа, е бархӀлагӀчоа тоха ма дезарий хьа? ТӀаккха шаккхе тасакъут хилар хьа. ХӀана, значит, лаьтта тоха деза, ворхӀанех цхьаннена техаш тоъ, яхаш дола хьукам хьаэц. وبين هذه, укх риваятаи, والمراد أن التراب, из лаьтта, يصاحب السابعة, ворхӀлагӀа долаш дола хий лаьтта теха хила деза яхаш да из. عفروا الثامنة بالتراب, яхар. كما في رواية أبي داود: السابعة بالتراب, аьннадар цо. ТӀаккха وبين هذه, укх риваятаи, ورواية أولاهن, хьалхара яхачои, تعارض, вӀаший духьал эттад шиъ, في محل التراب, малагӀча метте лаьтта догӀа деза. ТӀаккха фу хул царна? فيتساقطان, шаккхе юстара доал. في, малагӀча метте, في تعيين محله, моттиг белгалъяьккхара. Цудухьа, ويكتفى بوجوده في واحدة من السبع, цу ворхӀ хинах цаӀ лаьтта теха хилча тоъаш хул, كما في رواية الدارقطني, цу чу фу аьннадар: إحداهن بالبطحاء, цу ворхӀаннех цхьа хи лаьтта теха хилийталаш аьннадар цо. ТӀаккха ويقاس على الولوغ غيره, вулугӀ ма дика да вай, кхы йола хӀама хьакхетар, كبوله وعرقه, хьоцар, цун чиш тӀадам. ХӀана аьлча, لأنه إذا وجب ما ذكر في فمه, цун баге хьакхийтача из дала парз хилча, مع أنه أطيب ما فيه, эггара цӀенагӀа йолаш йола моттиг жӀале баге я цун, بل هو أطيب الحيوانات نكهة, эггара хозагӀа багара хьажйоагӀаш дола хьайба, адамашта юкъера тӀаккха меттала жӀале да. لكثرة ما يلهث, сов дукха цо мотт арабоагӀаш садоахандаь, хоза хьажйоагӀа цун багара. ففي غيره بطريق الأولى, иштта йолаш йола баге бӀеха хилча, юхе диса дегӀ-м хӀета-вета а бӀеха хул цун. والأظهر, ражихь долаш дола жоп, تعين التراب, лаьтта обязательно тоха деза. جمعا بين نوعي الطهور, тӀухӀури шаккхе дакъа вӀашкалда деза. Значит, сапа техача, кхы хӀама техача пайда дац цунна яхар хул-кх из. والثاني لا, лаьтта кхы обязательно дац цига, йоах цо. ويقوم غيره مقامه. Кхыдолаш дола хӀамаш цун когаметта да оттаеш, масала, كالأشنان, والصابون, шампунь, сапа, уж хӀамаш я-кх уж. وسيأتي, тӀехьа ӀодоагӀа, جواز التيمم برمل فيه غبار, йост юкъе йолча гӀумарца таяммум де мег аьннадарий вай? Мег. ТӀаккха укхаза из тоха йиш хул вай. فهو في معنى التراب, лаьтта мара хул, وجوازه هنا أولى, цига мегаш хилча, укхаза хӀета-вета мег из. ТӀаккха والأظهر أن الخنزير كالكلب, хьакъ жӀали мара я укх Ӏамал дийцача хьукмашка, فيما ذكر, хӀана аьлча, لأنه أسوأ حالا منه, кхы а мугӀа да цун хьал, كما تقدم. والثاني йоах: لا, жӀали хьакъ санна яц. بل يكفي الغسل منه مرة واحدة بتراب، بلا تراب كغيره من النجس. ВаллахӀи, лаьтта теха доацаш цкъа хий Ӏоткъарча тоъаш да кхы а нажас санна, йоах цо. ХӀана аьлча далил жӀалегахьа мара денна дац яхар да-кх из. ويجري الخلاف في المتولد من كلب وخنزير. في المتولد من كلب وخنزير. ЖӀаленеи хьакъаи юкъе Ӏодаьр. والمتولد من أحدهما, жӀали или хьакъ, وحيوان طاهر, цхьаькха цӀена хьайба юкъера хьадаьр. ХӀана аьлча, لأنه ليس كلبا, жӀали мичад ер? Дац. ТӀаккха малагӀа хьукам оттаргда вай укхунна аьнна хилаф латт. ذكره في الروضة чу хьоахадаьд из имам Нававийс. وعليكم السلام. ولا يكفي تراب نجس. Нажас долаш дола лаьтта Ӏотехача пайда дац хьона. Пайда дац хьона. ولا تراب ممزوج بمائع كالخل. Лаьтта кхы а кхоача хӀама пайда яц хьона, في الأصح. ХӀана? نظرا إلى أن القصد بالتراب التطهير. Лаьтта дӀатоха алар фуд? Цу лаьттаца из нажас дӀадаккхар. Нажас дӀадаккхар. وهو لا يحصل بما ذكر, тӀаккха тхьовра Ӏодийца долаш дола кхыча хӀамо, лаьтта доацаш кхыча хӀамо из дӀадаккхац хьа, хица из дича мара дӀадаккхац. ТӀаккха فلا بد من طهورية التراب, е лаьтта тӀахӀур хила деза ше. Кхы ومزجه بماء, хица вӀашагӀтеха а хила деза. ومقابل الأصح йоах: ينظر إلى مجرد اسم التراب, лаьтта яр, лаьтта дац ер. Хьа тӀахӀир да, тӀахӀур да дувцаргдац вай йоах. Кхы وإلى استعماله ممزوجا, цхьаькха хӀамаца разбавить даь дарий из, дар кхоача хӀама яле а, еце а, мегаш да из ала воалл из. Но مع المحافظة على وجود السبع بالماء, ворхӀазза Ӏа хий Ӏоткъорза яр а доацаш. كما صرح به ابن الصلاح, иштта аьннад из. حتى لو غسل بالماء ستا, ялхазза хий а къарза, والسابعة بالتراب الممزوج بمائع, кхыча кхоача хӀаманца эдаь лаьтта тохе, لم يكف قطعا, тӀаккха из-м хадда кхоачам беш хилац. وما في الروضة, Ровзата чу даь долаш дола къамаьл Нававийчо, كأصلها, аслу Ровзата чу РафиӀийчо аьннача тайпара, أنه يكفي في وجه, цхьа ваджхӀ боах, из мег яхаш, قطعا ма йоахий, укхаза вӀалла хилаф яц. А цу чу аьннадар цхьа вача болх, из мег яхаш аьнна. قال في شرح المهذب, чу йоах Нававийс: وهو خطأ ظاهر, оаха шинне а дийцар дий, цхьаккха бух боаца къамаьл хиннад. ХӀана аьлча, Равзата чу хьадийцар Навави ше ма вий, Острове чу РафиӀ ма вий, тӀаккха цул тӀехьа ма дий хьа Шархь аль-МухӀаззаб, хӀа? Хиннабац цига, оказывается, вача, йоах цо. Ба мотташ даь къамаьл да из, явно хатӀа да из, явно хатӀа да из. وحكي في التنقيح, иштта дийцад, عن بعضهم, цхьаболчар йоах, أنه يكفي المزج بمائع, коча хӀаманца тӀаяь хӀама мег, مع الغسل سبعا, ворхӀазза хий Ӏокхорзе, بالماء دون الغسل به ستا, ялхазза дича мегац. ثم صحح عدم الإجزاء في الصورتين, шаккхе суртагахь из мегац яхар ражихь дар ТанкъихӀ Нававийчун да-кх. والواجب من التراب, цу лаьттах дӀатоха парз болаш бола боарам малагӀа ба аьлча, ما يكدر الماء, хий бос дӀабоабалла боарам дӀатехаш да уж да. Кхы, ويصل, из лаьтта дӀа а кхоачаш بواسطته, цу хица, إلى جميع أجزاء المحل, нажас мел долча метте. وقيل, йоах, يكفي ما ينطلق عليه الاسم, эггара кӀезигагӀа лаьтта аьнна оалаш йола хӀама Ӏочутассаш да уж да. ولا يجب استعمال التراب في الأرض الترابية. ДӀа лаьтта-кх тем де йиш йолаш да, цига иштта нажас кхийттача, цига хий Ӏокхорзача хана лаьтта теха хила дезац хьона. ВорхӀазза хий Ӏотехача йисте доал, хӀана доал аьлча, إذ لا معنى لتتريب التراب, лаьттах лаьтта хьакхар яхачун цхьаккха маӀан дац. وقيل, йоах, يجب استعماله فيها كغيرها. Вайга фу аьннадар, йоах? ВорхӀазза хий кхар цаӀ лаьтта хий аьннадар, хьайга аьннадар дича ваьннав. Из яхар из. Вай кхетадеш дола маӀанаш дацар. وما نجس ببول صبي, маӀа беро даьсача иштта Ӏокхийтта бӀехденна хӀама. МалагӀа маӀа бер? لم يطعم غير لبن, наьна шурал совгӀа хӀама яа доацаш дола. نضح, цул дукха хий Ӏотетташ тоъ цига. Мишта? بأن يرش عليه ماء, хий Ӏототт, يعمه, из деррига бовла дӀакхийттача метте цу Ӏатта дӀа-хьа а кхоачаш. ويغلبه, кӀеззига цул дукхагӀа долаш. من غير سيلان, тӀогӀоллаза Ӏодаха деце а. ТӀаккха тӀогӀолла Ӏодахача-м сайалан хилча, уже гӀусл ма оаларий цох, налза оалар цох. بخلاف الصبية. وعليكم السلام. ЙиӀига бовл иштта дац. فلا بد في بولها من الغسل على الأصل. Цун бовл-м обязательно дила деза хий Ӏокхарза. ХӀана аьлча, аслу дар бовл дила деза аьннадар, маӀача берий бовл хьаюкъара даьккхадар, е болх беш тоъ аьнна. ويتحقق غسل яхаш дола хӀама хьахул, بالسيلان, тӀогӀолла хий Ӏомадахингехь. والأصل الدليل في ذلك حديث الشيخين, Бухари, Муслима хьадис да, عن أم قيس, цо дийцад из, أنها جاءت بابن لها صغير, зӀамига кӀаьнк волавеш хьаенаяр из пайхамар волча. Из кӀаьнк لم يأكل الطعام, наьна шурал совгӀа кхы даа хӀама диа вацар. فأجلسه رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجره, пайхамаро ший кара Ӏохоаваьвар из. فبال عليه, цу кӀаьнко чиш дийлар кара. فدعا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بماء, хий хьадал аьнна, хий хьа а дийха, فنضحه, из хий Ӏотеттар пайхамаро кӀеззига дукхагӀа. ولم يغسله, дилланзар цо из. Далил ер да. Кхы, وروى الترمذي, чо дийца хьадис да, وغيره, кхычо дийцад из хьадис, وحسنه الترمذي, чо хьадис хьасан да аьннад хьадиса, يغسل من بول الجارية, йиӀига бовл дила деза. ويرش من بول الغلام, кӀаьнка бовл-м хий Ӏотетташ тоъаш да шоана, аьнна къамаьл доагӀа. ТӀаккха وفرق بينهما, царна юкъе болаш бола къоастам белгалбаьб-кх, мишта, بأن الائتلاف بحمل الصبي أكثر, е маӀа бер дукхагӀа леладу, наха дукхагӀа хьест. Цудухьа فخفف في بوله, цунгахьа яь атто я из шарӀо. Кхы, وبأنه أرق من بولها, е цу кхалсага бовлал более, маӀа сага бовл кӀаьдагӀа лоархӀаш да, хӀана, لأنه خلق من ماء وتراب, аьнна да хьа, Адам пайхамар маӀа саг ма вий, эггара хьалха лаьттах, хигӀа кхелла ма вий хьа. А йиӀига дар фуд хьа, тӀехкагӀеи, дулхагӀеи, цӀийгӀеи кхелла я, яхаш йола оагӀув я хьа. Из оагӀув теркалъяь деза, а وبولها من دم ولحم да. А укхун аракъият я оагӀув я хьа. Из теркалъяь. فلا يلصق بالمحل لصوق بولها به, из кхалсага болча санна чӀоагӀа дӀалатташ Ӏадат дац. وقوله لم يطعم яхар بفتح الياء да хьона, أي لم يتناول яха маӀан доал цун. Яа хӀама йиа воацаш. وقوله غير لبن, наьна шура мара каь аьннадар цо, أي للتغذي, кхача наькъа тӀа йиа воацаш яха маӀан доал цун. ما ذكره في شرح المهذب، فلا يمنع النضح. Из назхӀ Ӏоттаха йиш я хьона, تحنيكه أول ولادته بتمر ونحوه, да, Ӏоваьча хана хурма бага теха хиннай, кхы хӀама бага теха хиннай, из новкъа дац хьона. Кхы ولا تناوله السفوف ونحو الإصلاح, да, молхаш ма лай, таблеткаш ма лай, из а новкъа дац хьона. Кхы кхача наькъа тӀа кхы хӀама цунна юа еце. Вот из маӀан доал цун. وما نجس بغيرهما, хӀанз Ӏодийца луш да, بغير كلب ونحوه، غير بول الصبي المذكور, цу кӀаьнка бовли, хьакхий жӀали бовл мел доацаш дола хӀаманца нажас хиннар. إن لم يكن عين من النجاسة فيه, Ӏотхьажа нажас долаш цига моттиг еце. Масала, كبول جف, даьсса дӀакхийтта докъа да. ولم يدرك له طعم, чам хьакхеташ, ولا لون, бос хьахоалаш, ولا ريح, хьаж хьакхеташ хӀама дац. كفى جري الماء عليه, тӀагӀолла цкъа хий Ӏодахаш тоъаш да, مرة. وإن كانت عين منها فيه, цу нажаса Ӏайн цу тӀа доаллаш дале, وجب إزالة الطعم, цун чам дӀабаккха беза, ومحاولة غيره, дӀахо болаш бола цун бос а, хьаж а дӀаяккха хьажа а веза. Чам обязательно дӀабала беза тӀаккха, чам дӀабаьнна беце, значит, нажас дӀадаьнна дац. А бос дӀабаьнна бац аьнна, нажас дӀадаьле хул. ولا يضر بقاء لون, бос бисаб аьнна новкъа дац. أو ريح, хьаж йисай аьнна новкъа дац. МалагӀа дар? عسر زواله, дӀаяккха хала дар. كلون الدم, цӀий бос биса хул. وريح الخمر, къаракъ хьаж йисе хул. بخلاف ما إذا سهل, цхьа атта дӀаяггалаш хилча новкъа хул, فيضر. وفي الريح قول, хьаж йихе йисача нажас дӀадаьнна дац аьнна цхьа къовл доагӀа. أنه يضر بقاؤه في طهر المحل, из моттиг цӀена лац аьнна. وفي اللون, бос бисача моттиг цӀена лац аьнна, воча хӀанз цхьа воча боагӀа, كذلك, иштта. ТӀаккха фу де дезаш хул укхунна тӀехьа? فترتكب المشقة في زوالها, хала дале, сапа теха, шампунь теха, порошок теха, дӀадаккха деза яха маӀан долаш. قلت, аз йоах, йоах Нававийчо, كما قال الرافعي في شرحه, ну, فإن بقيا معا, шаккхе диса хуле, хьажи босси, ضرا, тӀаккха-м новкъа да, على الصحيح، والله أعلم, хӀана, لقوة دلالتهما على بقاء العين, нажас дӀадаьнна доацарг хьахайт шиъ дисача. والثاني йоах, لا, новкъа дац йоах, шаккхе дисе. ХӀана, للمشقة في زوالهما, уж дӀадаккха эттача цунгахь хало хул. ТӀаккха хало хулаш хилар, المشقة تجلب التيسير, атто хьаехаш да. Сахьихь аьлча, хилаф слабый яр цун. Яр. Даже фасид хила тарлу. كما لو كانا في محل, шин моттиге доаллаш хилча новкъа мишта дар вай из дацар, значит, цхьан метте доале новкъа дац. ТӀаккха ولا تجب الاستعانة في زوال الأثر بغير الماء. ХӀанз бос бисача новкъа дац, хьаж отдельно новкъа дац ма аьннадарий вай? Аьннадар. ТӀаккха хиза дӀайоаккхаш йола хӀама дӀайоаккхаш хьо ваьлча, кхы сапа тоха дезаш, порошок тоха езаш хӀама дац цига тӀаккха маӀан долаш. Ер муӀтамад да. وقيل, йоах, تجب, парз да тоха. وصححه المصنف في التحقيق والتنقيح. Цу шин жайна чу ер тохар парз да хьона, Ӏа порошок техача, сапа техача, дӀа ца йоалаш йисар мара яц цига йийцар, яха маӀан хул укхунна тӀехьа. Но всё-таки муӀтамад дар, ер хьалха Ӏодийцар да, парз дац яхар. ويشترط. Парз дац аьннадар, тоха йиш ма йий из? Йиш я, тохар суннат доларге, тохар дика йоларге, из хатта ховш ма дий. Нажас дӀадаьле хулий хьа, хадалакх. ويشترط ورود الماء على المحل. Из хий тӀагӀолла Ӏодаха деза обязательно. لا العصر له في الأصح, Ӏовда декхар дац. فيهما. Тахан стиральный машинаш, полный автомат, ورود الماء яхьа цу чу. Всё. А дӀакхессачул тӀехьагӀа йисте йоаллар, хьа барзкъа цӀена да. Ши кӀулат хий чудоде, яр йо, Гарданов Адам, хьацӀенлу, яр йо, ши кӀулат чудоде, стиральный машина. Ши кӀулат чу, шаьра йиш ваз 200 литр чудоде, стиральный машина. Отдельно создание есть, из стиральный машина есть. ТӀаккха цо кхетадаьчох тара да-кх из, дӀа Ӏочудаллаш яхаш кхетадаьчох тара да из. А укх моттиге хий тӀагӀолла хьадоагӀаш яхаш йола дакъа ма дарий ер. ومقابله في الأولى, йоах, قول ابن سريج, къовл да йоах. في الماء القليل, кӀезига хилча, хилча. Цу إذا أورد عليه المحل النجس, хий кӀезига да, ванна чу Ӏочуелла Ӏа ютте ала воалл-кх из. ليطهره, цӀенде аьнна. Масала, كالثوب, барзкъа да, يغمس في إجانة ماء, хий чу долаш йола цхьан бога чу Ӏочудилла Ӏа. كذلك أنه يطهره, цӀенлу из аьннадар цо. كما لو كان واردا, Ӏа хий Ӏотеттача санна да, Ӏа хи чу Ӏочудиллача а барзкъа, аьннадар цо. بخلاف ما لو ألقته الريح فيه, да михо Ӏочукхессар-м, فينجس به, из-м бӀехлу, аьннадар цо. والخلاف في الثانية, е шоллагӀчунгахьа йолча хилаф, е Ӏовда дезий, дезаций яхаш дар. مبني على الخلاف الآتي في طهارة الغسالة. ДӀа наджас дӀадаьккхачул тӀехьагӀа хьакъаьста долаш дола хий хувцаденна ца хуле, цӀена да, цӀена дац яхачул тӀехьагӀа да из. إن قلنا بطهارتها, из цӀена хул вай оале, وهو الأظهر, ражихь дола жоп да-кх из, فلا يشترط العصر, Ӏовда дезаш хилац. وإلا, из цӀена дац вай оале, اشترط, Ӏовда дезаш хул. ويقوم مقامه, Ӏайдар моргга да хьона, الجفاف, из докъа долча, في الأصح, михиг хьалъайла докъа далар-кх из, Ӏайдаьд Ӏа из, цӀена да хьона тӀаккха. Из Ӏовда деза яхача вай дегӀача. والأظهر, ражихь долаш дола жоп, طهارة غسالة, наджас долаш дола барзкъа даттачул тӀехьагӀа хьакъаьста долаш дола хий цӀена да. تنفصل بلا تغير, хувцаденна доацаш из хьакъасте. وقد طهر المحل, из моттиг цӀенъяь хиннача хьале. ХӀана? لأن المنفصل, из хьакъаьста хий, بعض ما كان متصلا به, тхьовра хоттаденна даьллачун цхьа дакъа да. وقد فرض طهره, ер цӀена да ма аьларий, е барзкъа аьлар, тӀаккха хьакъаьста хий цӀена хила деза тӀаккха. والثاني, из йоах, أنها نجاسة, наджас да из йоах. ХӀана? لانتقال المنع إليها, тхьовра укхун тӀа хинна йолаш йола из манӀ укхун хьатӀаяьннай. كما في المستعمل في رفع الحدث, رفع الحدث ка Ӏа леладаь хий пайдана дацар, хӀана? МанӀ дӀатӀаяьннаяр цун. ومنه خرج هذا الوجه. ХӀанз укхазара тахриж баь ба-кх ер ваджхӀ, йоах цо, хьаллакхе Ӏобийца болаш ба. وفي القديم, къадимагахьа къовл доагӀа, أنها مطهرة, Ӏам цӀена меттале, цӀаькхалца барзкъа дита йиш йолаш да хьона из-м. لما تقدم في المستعمل في رفع الحدث, дӀа ламаз ийца хий цо мишта аьннадар къадимо, шозза, кхозза, диъазза эца йиш йолаш да из аьнна. طاهر да, مطهر да аьнна къовл доагӀа цунгахьа. فإن انفصلت متغيرة, хувцаденна долаш хьакъасте, أو غير متغيرة, хувцаденна дац, но ولم يطهر المحل, из моттиг цӀенъяь яц-кх, тӀаккха-м فنجسة قطعا, из хий наджасат да хьона. ТӀаккха وزيادة وزنها, из хий хьасовдалар, вес Ӏоткхийтта. بعد اعتبار ما يأخذه المحل, барзкъо дӀачуийца долаш дола хий вай тӀера дӀадаьккхачул тӀехьагӀа, كالتغير, хувцаденнар моргга хул хьона في الأصح, тӀаккха вес Ӏоткхийтта хуле-м наджас да оал вай цох. ТӀаккха цига хаттар отт тӀаккха: وهل يحكم بنجاسة المحل, хий наджас да вай оале, барзкъа наджас да аргдий вай? فيما إذا انفصلت متغيرة, из хий хувцаденна долаш хьакъаьстад, أو زائدة الوزن, совнагӀа долаш хьакъаьстад, ولا أثر به يدرك, цу барзкъах хьахоалаш наджаса асар яц. Аьнна, цига وجهان, шиъ ваджхӀ боагӀа. Наджас хул барзкъа аьннараш ба, хилац аьннараш ба. أصحهما, ражихь дар, في التتمة, шиъ доаладаь да из, نعم, барзкъа наджас да йоах. Ер муӀтамад да вай, барзкъа наджас да. ХӀана аьлча, е барзкъа хьакъаьста хий цунца хьажудзе. Тхьовра хий цӀена да ма аьннадарий вай, хӀана аьлча барзкъа цӀена доландаь. А хӀанз барзкъа наджас да яхе вай, хий наджас доландаь. Ер наджас дале, ер наджас да, ер цӀена дале, ер цӀена да. Иштта дар вай оагӀув. والمستعمل في الكرة الثانية, шоллагӀа Ӏоткхарза хий, والثالثة, кхоалагӀа Ӏоткхарза хий, цкъа наджас дӀадаьнначул тӀехьагӀа. في إزالة النجاسة, из-м طهور, хаьтта цӀена долаш, кхы а хӀама цӀендеш дола хий да хьона. وقيل طاهر мара дац فقط аьннараш ба. ولو نجس مائع, кхоача хӀама наджас бӀехъяьннай-кх. Хигара дӀа мел иккха йолаш, كالخل дале а, къанз, والدبس, والدهن, даьтта а, шура а, тӀоа а, моллагӀа кхы а хӀама иккхай из. تعذر بالمعجمة تطهيره, из шарӀангахь цӀенъе цхьаккха аьттув бац. وقيل, йоах, يطهر الدهن, даьтта-м цӀенделу, йоах, كالزيت, коча даьтта-м цӀенделу, йоах. بغسله, дила а диле. Мишта диларгда вай из, йоах? بأن صب عليه في إناء ماء. Из даьтта Ӏочу а детта цхьан пхьегӀа чу хий Ӏодоттаде цу тӀа, يغلي, бувцал дукхагӀа долаш. ТӀаккха ويحرك بخشبة, дахча хьаийца дикка кегадергда из дуккха, حتى يصل الماء إلى جميع أجزاء, массанахьа из хий дӀакхоачаш долаш. ثم إذا سكن, из саца ма саццангехь, وعلى الدهن الماء, из даьтта хин хьатӀа ма денгехь, يفتح الإناء من أسفل, лохера хьайийлла краник, ليخرج الماء, хий Ӏоарадоалийтаргда, тӀаккха юхе диса даьтта цӀена хул. Яъни шоллагӀа долаш дола къовл да ер. ШоллагӀа вач ба ер. Ер хьан тӀехьа بناء على اشتراط العصر, тхьовра барзкъа Ӏовда деза аьннадарий, как будто дитта а дитта, Ӏайда барзкъа санна хул вай ер яхача тӀехьа да ер. ورد هذا الوجه. Де, Ӏа яхар логично дар, йоах, ну, хьаэцаргдац вай. ХӀана? بحديث أبي داود, пайхамара цӀерах хьадоагӀаш къамаьл да цига. وغيره أنه صلى الله عليه وسلم سئل عن الفأرة تموت في السمن. Даьтта чу Ӏочу а бежа, дахка лай, фу де деза тха аьнна дӀахаьттадар. فقال, пайхамара аьннадар: إن كان جامدا, из даьтта дакъа даьтта хуле, فألقوه, дахка дӀакхоссалаш. وما حولها, цун гонахьара даьтта хьа а даьккха, из а дӀакхоссалаш. وإن كان مائعا, из даьтта коча хуле-м, فلا تقربوه, цхьаккха деш цун юхе ма гӀолаш, цӀенде аьттув бац шоана из яха маӀан хулар цун тӀаккха. وفي رواية, цхьаькха риваятагахь доагӀа, ذكرها الخطابي, хьоахадаьд из, فأريقوه, из даьтта Ӏомохкаделаш аьннадар пайхамара. ТӀаккха وجه الدلالة йикъ вай, فلو أمكن تطهيره شرعا. ШарӀангахь вӀалла из цӀенде никъ хинна баларе, لم يقل فيه ذلك, из Ӏомохкаде, цун юхе ма гӀо аьнна хургдацар пайхамара. وقد أعاد المصنف المسألة في باب البيع. ЦӀаькхаза ер хаттар юхадоаладаьд хьона цо дӀа байӀ дувцача метташка, йоах укхо. والله تعالى أعلى وأعلم.